posachedwa patu kupasirani full results ya maposition amene asankhidwa ku chipani cha DPP pamene amachita convention yawo mu chaka chino cha 2024 kuyambira pa 18th of August kulekera pa 19 August mu mzinda wa Blantyre pa Komesa Hall, ndipo umu ndi mmene Zayendera makamaka maposition anyuwani amene apambana mu chipani chimenechi. Taonerani ndikumvera kuti amene apambana ndi ndani. Imene panali candidate mmodzi yekha, ndipo kutengera kuti panali candidate mmodzi yekha andi titafunsa convention yavomereza, ndili pano kuti nditengeze kuti amene ali president wa chipani cha Democratic Progressive Party ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Position ina imene alowa opanda opikisana nawo ndi position ya Vice President for the party ku North, udindo umene wapita kwa Honorable Japi Muhango MP. Position ina ndia National Treasurer General. Position imene yapita kwa Honorable Edgar Tembo. Position ina inali position ya National Campaign Director ku East. Imene yapita kwa Honorable Chifundo Makande. Mwina ndingolongosola kuti ku East ko ndi kumene akuchokera, koma position iyi ndi at national level. Position ina ndi ya National Director of Religious Affairs imene yapita kwa Apostle Timothy Koviwa. Position ina ndi ya Director of Research and Training imene yapita kwa Honorable William Suswele. Position ina ndi ya Director of Logistics imene yapita kwa Honorable Simon Vua Kaunda. Position ina ndi ya Deputy Director of Campaign imene yapita kwa Honorable Andrew Madala. Position ina ndi position ya Deputy Director of Political Affairs imene yapita kwa Honorable Edward Mvoliwa. Position ina ndi position ya Deputy Secretary General imene yapita kwa Honorable Daudi Chikwanje. Position ina ndi position ya Deputy Secretary General South, ndilongosole kuti Honorable Daudi Chikwanje amene ndi Deputy Secretary General kuimira ku East, komanso ku South kuli Deputy Secretary General amene ndi Honorable Joseph David Nomale. Komanso pali position ya Deputy Secretary General North imene yapita kwa Honorable Edna Manda. Position inaso imene alowamo opanda opikisana naye ndi position ya Deputy Director of Elections ku North
imene yapita kwa Honorable Glad Chembe Munthali. Position ina imene alowa mopanda opikisana ndi position ya Deputy Director of Elections Center imene yapita kwa Honorable Levi Taipi Luwemba. Position ina ndi ya Deputy Director of Operations ku Center imene yapita kwa Honorable Romeo Brown Bwanali. Position ina ndi position ya Deputy Campaign Director Center imene yapita kwa Honorable Kaso Zuze. Ndiye pali ma positions ena amene zinazindikirika in the course of the election kuti nawonso anthu asankhidwa unopposed malinga ndi ma circumstances amene analipo, ndipo ma positions iwa ali motere. Pali position ya Deputy Director of International Affairs kuchokera ku Center amene ndi Honorable Bruce Munthali. Komanso pali position ya National Publicity Secretary imene yapita kwa Honorable Shadrack Johnny Namalomba. Komanso pali ma positions awa: Deputy Treasurer General Center imene yapita kwa Honorable Fraxon Walapa. Deputy Treasurer General South imene yapita kwa Honorable Susan Ndalama. Komanso Deputy Treasurer General East imene yapita kwa Honorable Victoria Kingston. Ma positions ena ndi awa: panali position ya Deputy Director of Protocol Center imene yapita kwa Honorable Salama Mwanavava. Komanso panali position ya Deputy Director of Protocol East imene yapita kwa Honorable Luce Saini. Ndilongosole kuti pa position ya National Publicity Secretary panali a candidate ena amene anapanga declare kuti iwowo apanga withdraw pa candidate, komanso anapanga express interest kuti amafuna kuti akanaganiziridwa pa position ya Deputy National Publicity Secretary. Position imene iyi ifeyo sitinapange declare kuti iwo asankhidwa pazifukwa chimene tapangira nchionera kuti sitikudziwa kuti pa nthawi imene amapanga submit kalata yawo yopanga withdraw ndi kupanga express interest yofuna kuti apange contest pa position ya Deputy National Publicity Secretary, anali atakwaniritsa zimene chipani chimafuna munthu kuti apange contest, ndipo zimene zimamuyenereza munthuyo kuti akhale duly nominated. Pa chifukwa cha chimenechi nkhani tibwezeranso ku chipani chomwecho kuti ndi chimene chikapange consider nkhani imeneyi based on my merits ndi ma demerits amene iwo angaone. Mundilole sopano kuti ndibwere kuma positions amene anthu anapanga contest. Nditchula udindo uliwonse ndi mmene ma votes a candidate wina aliyense ayendera. Position yoyambirira inali position ya Vice President South. Panali opikisana awiri. Panali candidates Honorable George T. Chaponda MP amene apeza mavoti 714.
Komanso panali candidate Honorable Joseph Mwanamveka MP amene apeza mavoti okwana 1000 zikomo kwambiri. Ndimanena kuti Honorable Joseph Mwanamveka MP pa contest imeneyi apeza mavoti okwana 1562. Position yachiwiri ndi position ya Vice President East imene inso panali ma candidates awiri ndipo zotsatira zili motere. Candidate Honorable Bright Msaka apeza mavoti okwana 1549. Honorable Bright Msaka iwowa amapikisana. Honorable Bright Msaka amapikisana ndi Honorable Loni Piri amene apeza mavoti okwana 702. Udindo wina unali udindo wa udindo wina unali udindo wa Vice President Center umene unso panali makandidate awiri. Panali candidate Honorable Paul Gadama amene apeza mavoti 827. Komanso panali candidate Honorable Alfred Gangata amene apeza mavoti okwana 1451.
kupangira kwa amene sanamve figurayo ndibwerezanso kuti Honorable Alfred Gangata apeza mavoto okwana 1451. Udindo wina unali udindo wa Secretary General wa chipani cha DPP pamene panali ma candidates awiri ndipo zotsatira zili motere. Candidate Honorable Clement Mwale amene wapeza mavoto okwana 357. Komanso candidate Honorable Peter Mukito apeza Chabwino, for the sake of Chabwino ndimalongosola kuti for the sake of anzathu a media amene mwina afuna kuti atenge information yeniyeni ndinanena kuti candidate Honorable Peter Mukito apeza mavoto okwana 1924. Udindo wina umene amapikisana unali udindo wa National Organizing Secretary. Panali ma candidates awiri. Candidate oyamba ndi Honorable Chimwemwe Mazabuka Chipungu amene apeza mavoto okwana 534. Komanso panali candidate Honorable Samia Suleiman amene apeza mavoti 1000. Candidate Honorable Samia Suleiman apeza mavoto okwana 1753. Udindo osatira unali udindo wa Director of Legal Affairs. Udindo wa Director of Legal Affairs pamene panali ma candidates atatu. Candidate oyamba panali candidate Honorable Charles Mahango amene apeza 580 votes. Candidate wachiwiri anali candidate Honorable Chipiriro Mpinganjira omwe apeza mavoto okwana 1193. Mavoti 1193.
Udindo otsatira ndi wa Director of Women, pamene panali ma candidates awiri amene amapikisana. Candidate Honorable Rosa Mbirizi apeza mavoto okwana 706. Komanso candidate Mary Chisomo Tom Navicha apeza mavoto okwana 1589. Zikomo kwambiri, ndibwerezanso figayo, figa nachula kuti 1589. Udindo wina ndi wa Director of Elections. Pa udindo wa Director of Elections zotsatira zayenda motere. Candidate Honorable Gladys Ganda apeza mavoto okwana 1416. Komanso candidate Honorable Jean Matanga apeza mavoto okwana 869. Udindo otsatira unali udindo wa Director of Youth, pamene papanali ma candidates anayi ndipo zotsatira zimotere. Candidate Honorable Norman Chisale apeza mavoto okwana 1279. Komanso candidate Frank Chiwanda apeza mavoto okwana 380. Candidate Benson Kofi apeza mavoto okwana 268. Komanso candidate Honorable Dayton Musa apeza mavoto okwana 254. Udindo otsatira ndi udindo wa Director of Political Affairs, panali ma candidates awiri. Candidate Honorable Kwauli Msisya apeza mavoti 1050. Komanso candidate Honorable Ben Malunga Piri apeza mavoti okwana 1220. Udindo otsatira ndi udindo wa Director of Economic Affairs. Udindo wa Director of Economic Affairs panali ma candidates awiri ndipo zotsatira zimotere. Candidate Raf Pacharo Juma amene wapeza mavoto okwana 1633. Komanso candidate Honorable Malison Dau apeza mavoto okwana 630.
Udindo otsatira ndi udindo wa Deputy Director of International Relations. Udindo wa Deputy Director of International Relations panali ma candidates awiri ndipo zotsatira zili motere. Honorable Anthony Gonani apeza mavoto okwana 382. Komanso candidate Honorable Jafari Musa apeza mavoto okwana 1341. Udindo otsatira ndi udindo wa Director of Protocol. Udindo amene upanali opikisana atatu. Ma results ali motere. Candidate Honorable Linda Kembo Chihana amene wapeza mavoto okwana 1251. Komanso panali candidate Honorable Temba Menson Kandawire amene wapeza mavoto okwana 503. Komanso panali candidate Honorable Toko Matengambiri Tembo amene wapeza mavoto okwana 520. Mondilole kuti ndibwerere mbuyo pang'ono ndilongosole pa udindo wa Director of International Relations. Ndithokoze a Deputy Mayor akuno ku Blantyre chifukwa chakudzandikumbutsa kuti tinapanga skip result sheet imeneyi. Zikoma kwambiri. Ma results alipo ndipo ali motere. Panali ma candidate awiri amene amapikisana pa position ya Director of International Relations. Ndipo candidates Honorable Gertrude Lucy Edgar Chirambo amene wapeza mavoto okwana 1863. Chabino, mwina ndingopempha ndikudziwa kuti chisangalalo sichimachita kukhala ndi switch, koma ndikanapempha kuti mwina celebration izipangika mukava figure. Chifukwa ine ndikangotchula kuti 1000 ine nkuyamba kupanga celebrate mupita ndi figure yoita anapeza 1000 votes. Koma Honorable Gertrude Lucy Edgar Chirambo anapeza ma votes
1,863. Honorable Aaron Sangala anapeza mavoto okwana 398. Choncho amene wawanda amene anapikisana pampando menewu ndipo amene asankhidwa ngati Director of International Relations ndi Honorable Gertrude Lucy Edgar Chirambo. Ndipitiriza ndi position ya Director of Protocol. Director of Protocol panali ma candidates atatu. Ndifike ku Director of Social Services. Director of Social Services panali opikisana okwana asanu ndipo zotsatira zili motere. Candidate Honorable Faison Magonjwa amene apeza mavoto okwana 549. Candidate James Mpunga apeza mavoti okwana 438. Candidate Honorable Chris Mangulenje Msisia apeza mavoto okwana 476. Candidate Honorable Idrisa Ngunga apeza mavoto okwana 305. Ndipo candidate Honorable Naomi Kilekwa Piri apeza mavoto okwana 492. Kusonyeza kuti amene asankhidwa pa udindo umenewu ndi candidate Honorable Faison Magonjwa. Tukifika pa udindo wa Director of Operations. Udindo wa Director of Operations panali ma candidates awiri ndipo ma results alimotere. Candidate Besta Awali amene wapeza mavoto okwana 677. Komanso candidate Charles Mchacha amene wapeza mavoto okwana 1,586. Chabwino kupangira kwanza athu amene akulemba. Honorable Charles Mchacha apeza mavoto okwana 1,586. Ndikuwera kudindo maudindo ama deputies. Mundivesesa, I think pepa alina tinachula la Deputy Director of International Relations mnabwera nkati koma deputies akuchula maudindo ena ama Deputy Directors. Deputy Organizing Secretary panali ma candidate awiri. Panali candidate Honorable Francesca Masamba amene wapeza mavoto okwana 1,293. Komanso panali candidates Ishmael Jones Milanzi amene apeza mavoto okwana 959. Kusonyeza kuti amene asankhidwa ndi candidate Honorable Francesca Masamba ndi mavoto 1,293.
Udindo wina unali wa Deputy Director of Youth. Pamenepa panali ma candidates awiri. Candidate Honorable Christopher Jana amene wapeza mavoto okwana 1376. Komanso panali candidate Gerard White amene wapeza mavoto okwana 901. Udindo wotsatira ndi udindo wa Deputy Director of Religious Affairs. Udindo umenewu panali ma candidates awiri. Panali candidate Sadat Forte Mzungu amene wapeza mavoto okwana 989. Komanso panali candidate Mavuto Scott amene apeza mavoto okwana 1228. Udindo wotsatira ndi udindo wa Deputy Director of Logistics. Udindo wa Deputy Director of Logistics panali ma candidates asanu ndi mmodzi 6 ndipo zotsatira zili motere. Candidate Honorable Mike Chimzukira amene wapeza mavoti 246. Candidate Honorable Damson Chimalira apeza mavoti okwana 486. Candidate Stanford Jonathan amene apeza mavoti okwana 523. Candidate Honorable Enes Kandaya amene apeza mavoti okwana 483. Candidate Mark Times Malowa amene apeza mavoti okwana 408. Ndipo candidate Shind Mwala apeza mavoti okwana 122. Kusonyeza kuti amene apambana pa mpikisano umenewu ndi candidate Stanford Jonathan ndi 523 votes. Udindo otsirizira umene tawerengera mavotsi athu mavotsi ndi udindo wa Deputy Director of Social Services. Pa udindo umenewu panali ma candidates awiri ndipo ma candidate wa apeza mavoti motere. Candidate Honorable David Kadzinja amene apeza mavoti okwana 327. Komanso candidate Jane Mandeule apeza mavoto okwana 1920. Kusonyeza kuti pa udindo umenewu amene asankhidwa ndi candidate Jane Mandeule ndi mavoti 1920. Olemekezeka ma Vice President achipani cha DPP ndikafika apa ndekuti zotsatira zimene tinali nazo zoti titengeze ku convention ndi zimenezo. Ife kwathu ndikuwafunira zabwino onse ma members a National Governing Council amene asankhidwa chaka chino ku convention ino, kuwafunira zabwino kuti agwire bwino ntchito yotumikira anthu muchipani. Komanso ndinafuna kuti mwapadera ndithokoze
nonse chifukwa cha kutipatsa mpata kuti titha kupereka zotsatira zimenezi. Izizi ndi zimene zili official results za chisankho chimene chinachitika kuno ku DPP convention ya chaka cha 2024. Ndiye ndinafuna kuti mwapadera mundilole kuti ndipereke zotsatirazi ku chipani. Mundilola kuti ndipereke zotsatirazi kudzera mwa a convention chair amene tinganene kuti anatituma ife kuti tiwatumikire pa ntchito ya kuyendetsa chisankho chimenechi m'malo mwa chipani cha Democratic Progressive Party. Ndiye tipereka ma results amene tatchulawa ma summary sheets amenewo, komanso apa pali box imene muli some results, symbolic results zimene tikupempha kuti ngati achipani cha DPP musunge for your own records, and indeed ngati mungafune disposal. Koma ndimafuna ndinene kuti ma results omwe tikupereka si omwewa, tili ndi makatoni ndithu angapo onena kuti tikupatseni kuti musunge, and you are going to decide mmene mungapangire dispose ma results amenewo. Zayendera ku convention ya DPP imene imachitika kuyambira pa 18 August kufikira lero Monday pa 19 August 2024, ndipo awo ni ma position atsopano mu chipani chimenechi cha DPP.